Tura ad s-d-sawleɣ i Musa Ǧaɛfar. Azul fell-awen. Nekk, ad wen-d-iniɣ kan yiwen n usefru s teqbaylit. Syin, Lina ad t-id-tɣer s trumit. D tasuqilt yexdem Yeɛla Sdiqi. Yeɛla Sdiqi d yiwen n umyaru, d amedyaz, d ameɣnas, d aneɣmas n BRTV. Ad tt-id-tɣer Lina s trumit, xas ulamma wigi akk i d-yeggran fehmen akk taqbaylit. Taɣerma, taɣerma inegren. Ḥesset-d ad wen-d-ḥkuɣ amezruy n tɣerma inegren. Fell-as ḥedd ur yesneɣnuɣ, tuɣal d ayen ifaten. Anwa i s-yennan ad d-yeḍru? Neskaddeb ayen iṣaren am yiɣed mi yekfa wurɣu. Yeggra-d d later n yesɣaren, am yiɣed mi yekfa wurɣu. Yeggra-d d later n yesɣaren. Asmi tella deg wakud-is, tqubel kra d-yeḍran, ur tḥezzeb i nnger-is, tettkel ɣef wayen yuran, ziɣ d win i d ccum-is, yemḥa-tt, later-is ur iban. Xas ass-a yeggra-d yisem-is, yeḍbeɛ deg umezruy yuran. Ɣas ass-a yeggra-d yisem-is, yeḍbeɛ deg umezruy yuran. Yedder deg-s wegdud yeẓran acḥal d igelliden, yeɣba ma ur yefka addud i wayen i t-isnegren. Sew tamusni-k ma tfud, ɣur-k win ad k-ismumedlen, aḍfar n later n lejdud mačči d ayen isehlen, aḍfar n later n lejdud mačči d ayen isehlen. Amzun d iṭij mi d-yeflali, mi d-yewweḍ yiḍ yeɣba, yuɣal seg wayen ur nelli, i wayeḍ yeǧǧa nnuba. Iṭij, yal ass ad d-yeflali, ma d netta yeɣli i lebda. Ayen yellan ur yelli, ddunit tettak nnuba. Ayen yellan ur yelli, ddunit tettak nnuba. Win yewwḍen ɣer tqacuct, yewɛer ad tt-yeṭṭef lebda. Ma tekfa talluyt, init, tarusi tebda. Nadit ad tafem ttbut, ddunit akka i tedda. A wi ur nefhim ḥṣut, a wid ur nefhim ḥṣut, yal tazwara s taggara. A wid ur nefhim ḥṣut, yal tazwara s taggara. Ad ken-ǧǧeɣ akked Lina, tanemmirt. La civilisation disparue. Écoutez que je vous raconte l'histoire d'une civilisation anéantie, que nul sur elle ne bredouille, et les choses révolues. Qui pensait cela possible ? Nous doutons de ce qui advint. Telle la cendre, le feu éteint, elle n'est que trace du bois. Telle la cendre, le feu éteint, elle n'est que trace du bois. Jadis, maîtresse de son temps, elle affrontait toutes les épreuves. Sans forger un avenir, elle se fiait à ce qui était écrit. Or, là était son malheur. Sa trace s'en effaça. Si aujourd'hui son nom demeure gravé dans l'histoire écrite. Si aujourd'hui son nom demeure gravé dans l'histoire écrite. Le peuple y était vivant, qui vit tant de rois, disparu pour avoir mésestimé ce qui l'a anéanti. Étanche la soif de ton savoir, Prends garde que nul ne t'aveugle. Quérir les traces des ancêtres n'est pas chose aisée. Quérir les traces des ancêtres n'est pas chose aisée. Pareil au soleil levant qui s'éclipse la nuit venue, ce peuple est parmi ce qui n'est plus, à d'autres laissant son tour. Le soleil, chaque jour se lève, mais lui, sa chute est éternelle. Ce qui était n'est plus, la vie distribue les tours. Ce qui était n'est plus, la vie distribue les tours. Qui atteint le sommet ne peut tenir un rang pérenne. Atteint le sommet, sitôt le déclin commence. Cherchez, vous en verrez la preuve. Le monde est ainsi fait. Vous qui ne comprenez pas, sachez, à chaque début guette la fin. Vous qui ne comprenez pas, sachez, à chaque début guette la fin. Wow.